Time te te mak ka. Volleyball kan sam bau ze, Final match. Girls Volleyball gu Nsuang team captain. Seleime Volleyball gu Nsuang team A, team captain aiwang lo. Daina. Madam Daina. Madam Pui Daina. Daina, Daina, Daina. Hello, wangchang da. Semei. Ketang team ne zena hangke wang lo, captain. Football, Ketang team captain. Hello. Men's volleyball. Naka aize. Wanda kane continue. Girl boys. Girl boys. Stand by ga. Wanda kane continue. Ange ready de bora. Ya. Muyong tame mokro. Ya, number 7. Number 6. 50 minutes. 50 minutes. Kita ba ko lang kita tahu tu na. Cancel pun tu. Kayak pun tak kita orang tu. ke mai. Koi gunung ka lona di go.